Corca Dorcha. An Ghaeltacht is iargúltaí riamh. Ní bheidh aon saol eile in Éirinn choíche inchurtha leis an saol úd againne nach bhfuil anois ann. Is mithid is is tráthúil go mbeadh na nithe seo á lua anois de bhrí go bhfuil an saol eile ag druidim liom go sciobthaí agus ní bheidh mo leithéid arís ann. Ó Conasaigh mo shloinne Gaelach agus is Bonaparte an t-ainm atá orm. An oíche sular rugadh mé, bhí m'athair agus Máirtín Ó Bánasa ina suí ar mhullach Chró na gCearc ag breathnú na spéire dóibh. Tiocfaidh uafás agus mí-ádh ar an saol anocht. Beidh an cat mara ar a bhonnaí sa dorchadas agus ní bheidh aon deá-chinniúint romhainn araon go deo. Tá? Micheál Angelo, ní beag le rá an oiread sin ráite agat. Tháinig mé ar an saol i lár na hoíche san. Bhíos ana-óg nuair a rugadh mé, gan aon aois slán agam. Ní raibh aon choinne ag m'athair liom. Mar duine cneasta a bhí ann. Agus ní go róchruinn a thuig sé cúrsaí an tsaoil. D'éiríos mo mháthair. Caithfidh gurb í a bhí ann, cé gurb annamh a labhair sí liom, ach go minic a bhuail sí mé. Ruainne gríosaí fhéin níor fhág tú ag an tacharán bocht lena bheith ag imeacht fúithi. Is dána an mhaise agat gan an teallach a fhágáil lán gríosaí agus slachair chun go bhfásfadh an garsún suas ar an sean-nós Gaelach. Beidh dea-scríbhneoirí na ndea-leabhar sona sásta inniu. An tusa m'athair? Tá mise mar athair mór agat, a Bhónapáirt. Tá t'athair i bhfad ó bhaile. Agus cá bhfuil sé? Tá sé sa chrúiscín. Tá sé sa chrúiscín. Ní raibh aon rud sa chrúiscín san ach bainne géar. Ach cad é an tús a bhí air mar scéal? Fuaireamar i dtigh beag fhialbhán in Ascaill an Ghleanna ar do láimh dheis agus tú ag tabhairt an bhóthair soir. Dála an tí ina rugadh mé, má bhí sé beag féin, bhí radharc álainn Gaelach uaidh. Ach má bhí radharc álainn ag Gaelaibh, ba mhinic drochbhlas sa tigh acu freisin. Ambrose! Mura gcuirtear an mhuc sin as an tigh láithreach, cuirfead sa tine leis an lúcháir seo. Agus más in ifreann féin dúinn go léir ar ball, níor chuala riamh go mbíonn muc ann. Amach leat! Fanfaimid anseo feasta. Is fearr a bheith gan teach ná a bheith gan beatha, agus má bháitear féin ón mbáistigh sin, Is fearr an bás sin amuigh ná an bás eile atá istigh. Is fíor nach dtuigim an saol, agus ní fios cad chuige leapacha amuigh. Ach féach an deatach! Ní deatach atá ag sileadh ón dtigh, a Mháirtín, ach gal muice. Bhí taitneamhach liom gal muice. Cad 'na thaobh nach ndearn tú scornach? Is peata é Ambrós, peata mór bréan, ach peata mar sin féin. Ach ní hé mo pheatasa é. Óna bhréantas féin is ea a cailleadh é. Ní bheidh a leithéid arís ann. Amáireach raghair ar scoil. A leaid níor b'fhéidir. What is your name? What is your name? Huh? What is your name? Bonaparte Mícheál Angelo, Pheadair Eoin Shorcha Thomáis Mháire Sheáin Shéamais Dhiarmada. Your name is James O'Donnell! James O'Donnell! James O'Donnell! Your name is James O'Donnell! Ní raibh aon bhaint eile agam leis an oideachas ón lá san, agus dá bhrí san níor scoilteadh mo chloigeann Gaelach ó shin. Roinnt blianta ina dhiaidh san, áfach, is amhlaidh a chuala an seanduine liath scéal nua a chuir ionadh air, scéal a raibh ceangal aige le ceist an léinn. M'anam 'on Ríogh! Tá an Government Gallda ag brath ar £2 a dhíol lenár leithéidíne i leith gach cloigeann clainne againn a labhraíonn an Sacs-Bhéarla in ionad na Gaeilge bradaí seo. Ag iarraidh sinn a scarúint ón nGaeilge atá siad. Moladh go deo leo. Mo mhairg! Gan ach an t-aon mhac amháin agam. An sampla caillte seo. Níl aon bhó gan a blí, níl cú gan rás inti, agus níl airgead gan greim goidte air. Beidh líon tí mór againn roimh mhaidin. Huh? Ná habair liom go bhfuileann tú chun an beart a dhéanamh leis an mhuc? Oink. Tá plean agam. Come in, sir, to our humble abode. How many children? 11, sir. Duine, beirt, triúr, ceathrar. 12, sir. All speak English. All speak, sir. What is your name? Jams O'Donnell, sir. O'Donnell. Bye, sir. Ní saoirse go Seoirse. Sea, ach monuar níl i ndán do Ghaelaibh ach cruatan is olagón. Sciobadh ceann dos na muca agus a chulaith bhreá éadaigh uainn an oíche chéanna. An amhlaidh gur ar son a chuid bríste a goideadh é? Ní hea. Ní bheadh aon ghadaí ábalta an boladh a sheasamh. Tá uisce faoi thalamh éigint ann. Ní raibh aon dul amú ar an seanduine. Bhí an mhuicín imithe i ndiaidh fear uasal as Baile Átha Cliath. Fear a bhí ar thóir daoine i gCorca Dorcha nach raibh a macasamhail le fáil in áit ar bith eile ar fheabhas a gcuid Gaelainne Gaelaí. Sea duit. Chaitheadh sé a lán airgid gach oíche leis an gcrapaltacht agus an chúthaileacht a bhaint as teanga na seandaoine. Ansan bhailíodh sé an béaloideas le gléas iontach ar a dtugtaí gramafón. Thuig an duine uasal go mbíonn an dea-Ghaeilge deacair. Agus an Ghaeilge is fearr beagnach dothuigthe. Chuaigh sé go cathair Bheirlin sa Ghearmáin Eorpach agus d'aithris a raibh cloiste ag an ngléas i láthair lucht ard-léinn an chontinent. Dúirt na saoithe úd nár chualadar riamh aon phíosa Gaeilge a bhí chomh fónta, fileata, do-eolais agus bhíodar cinnte nár bhaol don Ghaeilge an fhaid go raibh a leithéid le clos i gcríocha Pháil. As san amach, ní ón gcéad fháinleog a d'aithin na daoine go raibh an t-earrach tagaithe, ach ón gcéad Ghaeilgeoir a bhí le feiceáil ar na bóithre. Go minic ina dhiaidh san, bhí daoine uaisle le feiceáil ar na bóithre ag cur Gaeilge chiotach dhothuigthe ar na Gaeil bhochta agus ag cur moill orthu is iad ag dul faoin ngort. Is Gaeilgeoirí iad, daoine uaisle gan ciall ag iarraidh teanga ár sean is ár sinsear a fhoghlaim uainn. Gaeilge. Cuir Gaeilge air! Ach le himeacht aimsire, bhraitheamar go raibh a líon ag dul i laghad orainn, agus go raibh an mhuintir a d'fhan dílis dúinn le cur fúthu sa Ghaillimh agus i Rann na Feirste. agus ag tabhairt cuairt lae ar Chorca Dorcha. Tá ár gcuid Gaeilgeoirí agus a gcuid airgid ag éalú uainn. Á, ach tá siad i mbaol báis ó shaoraiscigh agus ó fhormaid na spéire, agus ní féidir leo foscadh a ghlacadh i dtithe na ndaoine ar eagla an bhréantais. Ní mór dúinn iad a mhealladh ar ais ionas go gcuirfidh a gcuid pinginí suaracha ar chumas na nGael fulaingt leo agus an teanga a choimeád beo agus glan. Imigh leat anois, a mhic bhig, agus lig dom meabhrú ar mo chuid meabhrúchán. Meabhrú. Meabhrú. Teastaíonn coláiste Gaeilge uainn mar tá acu sna Rosa. Ní mór dúinn ciste a bhunú. Beidh, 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 beidh feis againn! Go háirithe má cheannaíonn siad a chuid talún uaidh don choláiste. Níl éinne in Éirinn chomh cíocrach ar son na Gaeilge is atá an seanduine. Má tá pingineacha ag titim, féach gur i do phóca féin a thitid. Ní raghair i bpeaca na sainte má tá an t-airgead go léir ar do sheilbh féin agat. Ní raibh ainm ná sloinne ar an dream a tháinig chuig an bhfeis ach teidil bhreátha féinbhaiste orthu. 100,000 fáilte roimh cách! Is mise an Nóinín Gaelach agus cuireann sé gliondar ar mo chroí Gaelach a bheith anseo inniu ag caint Gaeilge libhse i gceartlár Gael na Gaeltachta. Ní miste dom a rá gur Gael mise, táim Gaelach thoir, thiar, thuas agus thíos! Tá sibhse go léir fíor-Ghaelach mar an gcéanna. Gaeil Ghaelacha de shliocht Gaelach is ea an t-iomlán againn. An té atá Gaelach, beidh sé Gaelach feasta! Níor labhair mise ach oiread libh féin aon fhocal ach Gaeilge ón lá a rugadh mé agus rud eile, is faoin nGaeilge amháin a bhí gach abairt dá ndúras riamh. Mar sin, fógraím an Fheis Ghaelach seo anois ar Gael-oscailt! Agus bhí bonn airgid mar dhuais don té ba mhó a bhí dáiríre i dtaobh na Gaeilge. An modh coinníollach. An modh faichíteach. Tá an focal sin sa cheathrú de Sa chúigiú. Sa cheathrú. Sa chúigiú. Sa chúigiú. Sa cheathrú. Tá sé foraid go. Cén mar a bhí mé nuair a chuir mé aithne ar Mhazel Bog Dún le Dustin? A leithéid eis, ní bheidh a leithéid arís ann. a dhéanann an cat crónán, mar is ina bhreogán agus ina mhagan a d'itheadh cat an scadán. Briseann an dúchas shúil an Tá an bonn óir buaite aige agus buaite go maith. Mac an chiotair, loch an mharbh. An oiread Gaeilge a bhí ina cheann, tá sé ráite an oíche so aige ar m'anam. D'ainneoin go raibh an bás ag sciobadh a lán daoine uainn, bhí lá mór cainte againn i gCorca Dorcha an lá san. Maidir liom féin, thit an lug ar an lag orm. Thit lug eile ar an lug san. Ansan thit cith lagan ar na luganna. Lugan eile ar na laganna san, agus i ndeireadh báire tháinig lug amháin mór domhain eile sa mhullach gach ní eile ag cur múchta ar an solas agus ag cur stop le réim an tsaoil. Dúisigh. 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 Dúisigh, a mhic ó! Ah, ní bheidh a leithéid arís ann. Is mithid dúinn dul ag seilg. Ag seilg? A mhic bhig bhigín bhig, is sna Rosa atá an tseilg is fearr. I dTír Chonaill. De réir mar a bhí cloiste agam uaidh, eisean an fear ab fhearr sna Rosa le linn a óige, maidir le léimneach, poltaireacht, iascaireacht, suirí, ólachán, gadaíocht, troid, leonadh eallaigh, déanamh faoistine, rith, eascainí, cearrbhachas, siúl oíche, seilg, damhsa, maíomh agus tarraingt an bhata, ní raibh éinne sa dúthaigh inchurtha leis. Eisean féin ina aonar a bhunaigh Cumann na Talún, na Fianna agus Conradh na Gaeilge. Ach amháin gur rugadh é an t-am a rugadh, agus gur chaith sé a shaol an t-am ar chaith, agus ar an gcuma a chaith, bheadh ábhar comhrá gann inniu sa tír seo againn. An mbeimid ag lorg coiníní? Cha bhíonn, Seán. Gliomaigh? Bog leat! Ó! Ah. Ah. Bhí seilg bhreá sa tigh sin riamh. Tharla go raibh seilg bhreá i ngach aon tigh. An amhlaidh ná fuil éinne beo sa tír so, nó an fíor go bhfuilid go léir glanta uainn siar go dtí an tOileán Úr? Is follas nach bhfuil na dea-leabhair léite agat, ha? Ó! Tá an tráthnóna anois ann agus de réir na cinniúna liteartha tá stoirm ann béal cladaigh. Tá na hiascairí ar an anás amuigh ar an uisce. Tá na daoine bailithe ar an dtráigh. Tá na mná ag caoineadh agus tá máthair bhocht amháin ag rá, Cé bhéarfas tarrtháil ar mo Bhecky? Ó! Abhaile leat anois, mar caithfeadsa níos mó seilg oíche a dhéanamh. Nárbh ait an áit í sin agus gan báisteach ar bith ann? Áit bhrionglóideach. An cat mara. Ah! Cad chuige agus cad 'na thaobh, a dhuine uasail, nach bhfuilimse pósta? An té a bhíonn foighneach bíonn sé sásta. Tá bean ag teastáil uaim. Agus ní dóigh liom go ndéanfad maith choíche gan san agam. A mhicín ó, bheadh sé riachtanach cailín éigin a bheith ar aithne agat i dtosach. Más ea, cá háit dar leat a bhfuil na cailíní is fearr le fáil? Sna Rosa, gan amhras. Tá aithne agamsa ar fhear i nGaoth Dobhair a bhfuil iníon dheas cheann chatach aige, atá go fóill gan pósadh, cé go raibh fir óga ón dá fhearsaid ar damhsa le fuadar pósta ina timpeall. An ndéanfaimid cleamhnas idir Nábla agus Jamps? Bó amháin mar sin. Trí bhó. Dhá bhó, bhuel. Ó, Nábla. Jamps. O'Donnell. A Mham, éirigh! Bhí Nábla go glic chun prátaí a bheiriú agus bhí saol suaimhneach le chéile againn go ceann bliana. Sea, is iontach an mac an saol. Tar éis tamaill bhí banbhín muice nua fachta againn a d'fhóin an tí. Do mhac atá ann, a dhuine chríonna. Mhothaíos tábhacht agus uaisleacht ag líonadh mo chroí, agus toirt ag teacht i mo cholainn. Sé'n t-ainm a roghnaíomar dó ná Leonardo. Faraor, ní buan an t-aoibhneas ná an só ag aon bhochtán Gaelach agus ní fada a éalaíonn sé nó sí ó sciúirseáil na cinniúna. Bhí siad imithe arís go dtí an fód óna dtánadar. Ach ar an lámh eile dhe, an t-aon sciorta den ádh a bhí orm ina dhiaidh san, ná nár rugadh aon leanbh eile dom. Níl san uisce seo ach céip beag samhraidh. Le linn mo sheanathair bhí daoine ann nár bhraith tír thrim ná fód folláin codlata ó rugadh gur cailleadh iad, agus nár bhlais aon ní ach iasc agus uisce spéire. An té nach raibh an snámh go maith aige, bhain sé amach na flaithis. Ar mhair éinne tar éis mhóruisce na haimsire san? Deirtear gur bádh gach éinne sa dúiche ach amháin fear darbh ainm Maoldún Ó Pónasa. Faoin am ar éalaigh sé as Corca Dorcha bhí sé saibhir agus sásta leis féin. Agus cá ndeachaigh sé, a dhuine ceoil? Más ionann seanchas agus saibhreas dúinn, agus más ionann béaloideas béal dorais agus an fhírinne, chuaigh sé i dtír ar an mbád ar bharr na binne, agus is ann dó féin is don mbád ó shin a bheidh. Maoldún Ó Pónasa. Marbh. Huh? Ha! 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 Airgead! Airgead! Saibhreas mór! Ha! Uisce beatha! Ó! Ha! Ha! Ansan bhuail smaoineamh tubaisteach mé de phlab. Má tá Maoldún marbh, cé las an tine? A Mhaoldúin! Maoldún! Bú! Níl aon scéal aige. Agus gach scéal is áil duit. Tech meg ne narchóideachta techlistún, os é gúil ina glinne jesset infectant le sarnait. An té a bhíonn tuartha leis an ainnise agus ar ghanntanas prátaí le linn a shaoil, ní go réidh a thuigeann sé cad is só ann ná fós riar agus dea-oibriú cheird an tsaibhris. Bróga! Boots, sir! Away now, Boots, sir. Island man. Boots, sir! Is it boots you'd be wanting? Níor lig an náire dom na bróga a chaitheamh. Bhí eagla orm go mbeinn mar ábhar scige i láthair na gcomharsan. Mar sin, bheartaíos cleachtadh éigin i ngan fhios a fháil orthu agus ar cheird na bróg gluaiseachta go huile. Bhí an drochrud i gCorca Dorcha aréir. An drochrud? An cat mara! Bhí eagla orm an fhírinne a chur in iúl dóibh le faitíos go maróidíst mé. We have come to arrest James O'Donnell. There's no one here of that name, sir. There was a man murdered and his money stolen. Let me in. What is your name? James O'Donnell. You murdering little bastard. Ah, sir, he does not understand a single word. Empty your pockets. Empty your pockets! Deir sé leat gach ní atá i do phóca agat a leagadh amach láithreach ar an mbord. Come with me, you filthy murderer. Ní thuigim! Ní thuigim! The court finds the defendant, James O'Donnell, guilty of first-degree murder and larceny. Take him down! Ach ní thuigim faic! Bhíos ar mo bhealach chuig an gCrúiscín de bharr gur murdaróir tar éis fear a mharbh agus a chuid airgid a ghoid. Agus de bharr go raibh mise feicthe ag caitheamh airgid. What is your name? James O'Donnell. A athair! Sé is ainm agus sloinne domsa James O'Donnell freisin. Is tusa m'athair agus tá tú tagtha as an gcrúiscín. Mo mhaicín, mo mhicín, cad a thug tusa anso? 29 years. Tá 29 mbliana sa chrúiscín gnóthaithe agat agus táthar do do bhreith go dtí an charcair sin anois. 29 mbliana atá déanta agamsa sa chrúiscín agus go deimhin is míreanta an áit é. Come along with me now, Blascaod man. Abair le mo mháthair go mbeidh mé ar ais. Neomaitín amháin agus ansan síorscarúint go deo. De bharr gur mhair mé i dtigh beag aolbhán in ascaill an ghleanna ar do láimh dheis agus tú ag tabhairt an bhóthair soir, is agamsa a bhí an t-anró Gaelach i rith mo shaoil. An cruatan, an gátar, an t-anás, an anchaoi, an anacair, an t-anchor, an ainnise, an gorta agus an mí-ádh. Ní dóigh liom go mbeidh mo leithéid arís ann. A raibh tú ar an gcarraig 's a bhfaca tú fhéin mo ghrá 's a bhfaca tú Cillin na Finne agus Céibh na Mná. 'S a bhfaca tú an tuath ba dheise is ba mhilse bláth. 'S a bhfaca tú mo Vailintín 's a bhfuil sí á cloí mar atáim. Ó bhí mé ar an gcarraig is chonaic mé fhéin do ghrá is chonaic mé.